Duqv uix, ganh ninh haiz beiv nor. Uix. Naaiv ndiangx gorx daaih. Gorngv ih hnoi meih nziang ndorpc ba'ziex nzunc oc. Hơn chục lần rồi. Hai yo. Hello mienh muoz, ih hnoi yie mbuo mingh maiv gu'maeqc loh. Ga'naaiv hmuangx hmuangx nyei orqc. Ih hnoi lungh torngx daaih. Naaiv hnangv ih ndorm nor se lungh torngx daaih beiv duqv se a'deix wuov hitv se duih mbiungc mv duih maiv hiuv duqv. Yie mbuo norm deic-bung naaiv duih mbiungc heuc duqv haic se aav lamh deix duqv yietc hlaax nyieqc loh. Mangc gaax maiv ging guaax niaa. Nqox se mbuo nyei maeqv niaa. Yie mangc dien nor dorngx kaaix maaih ging guaax niaa. Wuov nzunc maaih nor yie zorqv duqv. Naaiv duih gorx mbiungc lauh daaih haaix lauh zungv haiz wuom nzoqv nzoqc nyei, nzoqv nzoqc nyei. Ih hnyangx maaih ging guaix da'hnangv hnyangx. Mv diuh wuom naaiv ging guaix camv. Baac ih hnyangx zungv maaih nyei bei. Mv maaih ziangh hoc daaih mingh mbienv ging guaix da'hnangv mbienv duqv camv daic aqv. Mv zoux deix mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv gaengh gorngv zuqc maeqv gorngv. Ih hnoi mienh se luiv luiv duiv duiv mingh maeqv gu'maeqc. Duih caux gorx ndaamv-hlaax nyieqc aqv. Duih mbiungc aqv. Bun mbaeqc naaiv horpc maeqv lauh nzengc aqv. Maeqv maiv duqv daaih. Nqaai nzengc. Mv deix se mienh nyei oc, mv gaengh taaih mbuo nyei. Mbuo nyei wuov ziex ziex. O, taux deix aqv. Deix se gu'maeqc mbiutc fai? Guix ni. Ih hnoi mbuo dorn deix mbuoqc oc. Camv oc. Daaih butv deix kaax. Gorngv se maaih nyei. Naaiv diuh se mbuo nyei gu'baeqc qimx, nongc ngongh gorngv. Nongc ngongh gorngv zoux daaih. Naaiv se gorngv taux maaih deix laai nor se zuqc nongc duqv baeqv baav hnyangx ziex baeqv hnyangx. Naaiv yie ziux deix dien daaih bun huaav Meiv Guoqv mienh mangc. Naaiv nzong se mbuo nyei gu'maeqc oc. Naaiv gu'maeqc naaiv, hnangv deix gu'maeqc qimx hnangv deix mbuo yietc cipv nyei dueiv daaih. deix yaac guaa daic. Deix ih hnyangx naaiv duih gorx mbiungc maaih camv gorx maah. Daaih aengx jiex ndau mangc nor. Ziux diqv dien daaih bun ziex dauh muoz-doic yiem huaav Meiv Guoqv. Hnangv nor nzueic se mbuo aengx liouh zengv, liouh deix naaiv gu'maeqc kuv daaih deix mbuo nyatv zengv. Naaiv oc, mingh waac baac nyaah. Daaih maiv nor. Naaiv yie mbuo nongc nor oc. Nongc diuh se gu'maeqc qim. Gu'maeqc qim mbuo hnoi dangh duqv se, mbuo se hnoi deix cipv ninh nyei daaih. Yie mbuo naaiv se hnoi deix oc, zoux yaauc nyei. Duqv nzunc aengx taux yie jiu oc. Naaiv ih hnoi mbuo maaih mienh camv nyei oc. Guaa maaih nyei aqv. Kaaix nor naaiv ih hnoi mbuo, yie ziux diqv dien daaih bun Meiv Guoqv muoz-doic mangc. Dauh se lungh gorx. Naaiv maaih, o, camv haic, naaiv i norm camera yie zoom duqv. Yie mbuo naaiv maaih 10 lengh dauh mienh ih hnoi aac. Maaih deix nyiec gui, maaih deix buix mbu'jorngx. Mv baac mingh mbuo ganh daaih. Yie zorqv diqv dien ziangh hoc daaih ziux dangh daaih. Wuov nor se gu'maeqc siqv, wuov nor ga'naaiv nzueic gorngv. Dauh se mingh, fuqv mingh, jangx kaaix nzaangc ndiev. Jangx kaaix nzaangc. Maaih deix nyei deix nyei. Dauh ngorc sen ngorc sen jangx kaaix nzaangc. Maiv gu'maeqc hlo daaih mv jangx duqv. Ga'naaiv yie camv diqv dien ziangh hoc daaih ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc yie mbuo ih hnoi yie mbuo maiv gu'maeqc. Duqv naaiv 10 lengh hnoi duih mbiungc daaih maiv duqv. Ga'naaiv haaix dauh buatc nor like oc, caux zengv se. Yie mbuo maaih ziex dauh thanh niên ndau wuov. Naaiv Anh Sơn daaih nor. Jiex mv maengx, jiex mv maengx daaih jauh dingv kaaix nzaangc. Ih hnoi zuov zengv mienh lui naaiv. Zeiz gorngv mienh waac oc. Bun huaav, bun huaav America mienh mangc. Mbuo ganh mbuo daaih duqv kungx zinh naaiv caux mbuo nziaauc. Maiv maeqc oc. Daaih nziaauc daaih maiv maeqc. Daaih mangc gaax yie mbuo naaiv dorngx yiem zuqc nor. Mv dauh se yie nyei youz. Mv dauh yaac nyei youz. Nqa'haav duqv i dauh. Yietc zungv. Naaiv muoz-doic hnangv lorqc. Zorqv dien ziangh hoc daaih ziux diqv dien. Oc, zungv hnangv mbuoqc wuov nzong nor bei oc. Mv dauh se lungh gorx lungh guaax meih jauh dingv kaaix nzaangc. Yie mbuo jauh dingv mbuo gorngv deix naaiv yie mbuo maiv maeqc. Iu-Mienh, mbuo nyei Iu-Mienh dorn maiv maeqc wuov, yie mbuo kaaix ih hnoi daaih maiv maeqc maah. Duqv deix maiv nyungc yaac yie daaih ziux. Yie mbuo kuonx naaiv loh. Bun deix gu'maeqc mv maaih naaiv. Ih kaaix maaih 10 mbuoqc bei. 10 mbuoqc lengh diqv dien bei. Maaih 12 daamh mienh. Yie kaaix ngorc sen nor, diuh aac. Diuh se. Ga'naaiv yie mbuo gaeqv duqv guaa camv gorx aac. Gui guaa naaiv. Dangh guaa maiv gaux nyanc se nyanc bun nyimv haic naaiv. Zorqv buov daaih se. Mv gaux hnaangx mbuo. Mv gaux hnaangx se yie mbuo jiex daaih nzueic njaatv nyanc mingh domh. O, nyei mbuo nziex mingh nyanc mingh domh aqv. O. Ih, wuov ba'ganh ni maah. Yangh zuqc youc ndie wuov. Meih bieqc yie dangh duqv bun mingh wuov deix lui wuov. Duqv yie mbuo nyanc hnangv.